ရှင်သီဝလီ စေခံ တရာတော်မြတ်ကြီး သီဝလီဇ မဟာနာမဟံ သဗ္ဗလဘံ ဘဝန္တရိ တေ ယသာ အနုဘဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယ မမ။ သီဝလီဇ မဟာ ပုညော ယေ ယေ ပသာတု မံ ပိယ တေ တေ ပသာတု ပရမံ ဇန ပါရ ပူဇရန္တု။ သီဝလီ နာမဓေယန မမ သီရေ ဋ္ဌံ ပေတဝါန အစမုဒိ ဗာမန္တလေန ဇယော မာနံ သုခဝဟံ။ သီဝလီဇ မဟာနာမဟံ ဣန္ဒာ ဒေဝ သဗ္ဗမဂ္ဂ မနုဿာ ပုရိသော ဣတိ မဟာလဘံ ဘဝန္တရိ။ သီဝလီဇ မဟာလဘံ ဒါန တေတိ ဝရံ ဝရံ ဣဒာမိ ပုဇိတံ တေတိ မဟာသုခံ ဘဝန္တရိ။ ဝန္နံ ဒါနံ သုခံ ဂိဋ္ဌေရမံ ဘဝေ ဘဝေ ဒႃဝရောဂေ ဒေဝါ ဒိသ သဗ္ဗဂေါတံ ဝိနဟသန္တု။ သီဝလီဇ မဟာလဘံ သမ္မာလဘံ ဘဝန္တရိ တေ ယသာ အနုဘဝေန သဒႃ ဟောန္တု ပိယ မမ။ သီဝလီဇ မဟာဓေယော ယေ ယေ ပသာတု မံ ပိယ တေ တေ ပသာတု မံ ပိယ ဇန ပါရ ပူဇရန္တု။ သီဝလီဇ မဟာဓေယော မမ သီရေ ဋ္ဌံ ပေတဝါန မဏိတေန ဇယော မာနံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ။ သီဝလီဇ မဟာဓေယော ဒေဝ မနုဿာ ပူဇိတော သော ရာဟော ပစ္စယဒိဏံ မဟာလဘံ ကရောတု မေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သဗ္ဗဇေယမင်္ဂလာ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā, candano khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tadidaṃ tejasā manaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. သတ္တုမြေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ သဗ္ဗသိဒ္ဓိ ဂါထာတော်။ Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navāgāso yaṃ paṭirūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgataparinibbanānti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. လိုရာပြည့်စုံစေသော ဣဇိတံ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Ijjhitā ijjhitaṃ nāthaṃ ijjhitatthe te vihaṃ, ijjhitatthāya te vandāmi ijjhitatthaṃ dadātu me. Namo buddhassa navaggoasmiṃ lokassa seṭṭhoasmiṃ lokassa, seṭṭhoasmiṃ lokassa ayamaddhimā jāti natthi dāni punabbhavoti. တစ်ဂါထာလျှင် အဖို့ 100000 ထိုက်တန်သော နတ်ရှစ် ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sagge devā mahārājā sabbe honti samāgamo, dānaṃ pāneti saṅghāti na taṃ vibhūsaṅgamo. Sabbe yeva samādeṭṭha sabbe kuveṭṭha satthavassaṭṭha, saddhammaviññāya seyyo hoti na pāpiyo. Jayanti vedassa rājā tusitā dosaliyampi, jayāuppadisarañca dhammo na jayāuppadisaraṇo avesampi bhave jayanti. Nabhaṃ cātuye paṭhaviṃ cātuye payaṃ samuddhassa, tadāhuntaye tato have tuyadāyamāvatā, tisarañca dhammo atrañca rājā. ရသေ့ကြီး ဥက္ကဋ္ဌ အမြင့် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သော ဒနာသိဒ္ဓိ ငွေဝင်လက်ပွင့် ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Arahaṃ abhiyanājayaṃ sukhataṃ amitāvirajā lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhuvanasamaramakaṃ sukhataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. ရှင်သီဝလီ စေခံ တရာတော်မြတ်ကြီး သီဝလီဇ မဟာနာမဟံ သဗ္ဗလဘံ ဘဝန္တရိ တေ ယသာ အနုဘဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယ မမ။ သီဝလီဇ မဟာပုညော ယေ ယေ ပသာတု မံ ပိယ တေ တေ ပသာတု ပရမံ ဇန ပါရ ပူဇရန္တု။ သီဝလီ နာမဓေယန မမ သီရေ ဋ္ဌံ ပေတဝါန အစမုဒိ ဗာမန္တလေန ဇယော မာနံ သုခဝဟံ။ သီဝလီဇ မဟာနာမဟံ ဣန္ဒာ ဒေဝ သဗ္ဗမဂ္ဂ မနုဿာ ပုရိသော ဣတိ မဟာလဘံ ဘဝန္တရိ။ သီဝလီဇ မဟာလဘံ ဒါန တေတိ ဝရံ ဝရံ ဣဒာမိ ပုဇိတံ တေတိ မဟာသုခံ ဘဝန္တရိ။ ဝန္နံ ဒါနံ သုခံ ဂိဋ္ဌေရမံ ဘဝေ ဘဝေ ဒႃဝရောဂေ ဒေဝ atītā sabbakoṭā vināssantu. Tīparissamanābhaṃ sabbālābhaṃ bhavatu saddhiṃ ānubhāvena sadā hontu piya mama. Tīparissamadheyo, ye ye passantu maṃ piya, te te passantu maṃ piya, sadā sadā pūjayantu. Tīparissamadheyo, mama sire ṭhapetvā nāmāni, te nisayo manāhaṃ vandāmi sabbadā. Tīparissamadheyo, devamanussapūjito so raho paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သဗ္ဗစေယမင်္ဂလာဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Divā tapati ādicco, rattimābhā disānimā, candano khattiyo tapati, sāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tadidaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. သတ္တုမြေဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ သဗ္ဗသိဒ္ဓိဂါထာတော်။ Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navāgāso, yaṃ paṭirūpagamena tathāgataṃ, jīvitā voropeyya, anupagamena bhikkhave, tathāgatā parinibbānanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. လိုရာပြည့်စုံစေသော အစ္ဆိတံဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Issitā issitaṃ nāthaṃ, issitaṭṭhesi te vihaṃ, issitaṭṭhāya te vandāmi, issitaṭṭhaṃ dadātu me. Namo buddhassa nāmakosmiṃ, lokassa seṭṭhosmiṃ lokassa, seṭṭhosmiṃ lokassa, ayamantrimā jāti, natthi dāni punabbhavoti. တစ်ဂါထာလျှင် အဘိုး 1 သိန်းထိုက်တန်သော နတ်ရှစ်ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sagge devā mahārājā, sabbe honti samāgamo, dānaṃ pāneti saṅghāti, na sāmi bhūtaṅgamo. Sabbe yeva samādeṭṭha, sabbe kumeṭṭha satthavā, satthaṃ saddhammapaññāya, seyyo hoti na pāpiyo. Jayanti virajaratā, tusitā dosadiyampi, jayāupādi taññassa dhammo, na jayāupādi sanno avesāmi bhūteyanti. Nābhaññato ye paṭhaviṃ jāto ye pañcasambuddhassa, tadā hotu ye tato ove tuyadāyaṃ vadāni taññassa dhammo, attaññassa rājā. ရသေ့ကြီး ဦးခန္တီ အမြင့် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သော ဒနာသိဒ္ဓိ ငွေဝင်လက်ပွင့်ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Arahaṃ bāhirajjhānajayaṃ sukhaṇaṃ amitābharajjaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tribhuvanattamaraṃ sukhaṇaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. ရှင်သီဝလီစေဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Tīvalissamahanāmaṃ sabbalābhaṃ bhavatu saddhiṃ yassānubhāvena sabbe hontu piyā mama. Tīvalissamahāpuñño ye ye passantu maṃ piyā te te passantu paramaṃ sadā sadā pūjayantu. Tīvalināmadheyena mama sire ṭhapetvāna samudīpamaṇḍalena jayomānaṃ sukhāvahaṃ. Tīvalissamahānāmaṃ ena devā sabrahmakā manussā puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Tīvalissamahālābhaṃ dānaṃ desi varaṃ varaṃ idha me pūjitaṃ desi mahāsukhaṃ bhavissati. Vanaṃ dhanaṃ sukhaṃ khettiyaraṃ bhave bhave. Tāva loke devā ṭhitā sabbakoṭā vināssantu. Tīvalissamahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavatu saddhiṃ yassānubhāvena sadā hontu piyā mama. Tīvalissamahādeyyo ye ye passantu maṃ piyā te te passantu maṃ piyā sadā sadā pūjayantu. Tīvalissamahādeyyo mama sire ṭhapetvāna maṇi te nisajjamānāhaṃ vandāmi sabbadā. Tīvalissamahādeyyo devamanussapūjito so raho paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သဗ္ဗဇေယမင်္ဂလဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, candano khattiyo tapati, sāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tadidaṃ tejasamaṇaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. သတ္တုမြေဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ သဗ္ဗသိဒ္ဓိဂါထာတော်။ Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navaāgāso yaṃ paṭirūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbānanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. လိုရာပြည့်စုံစေသော အစ္ဆိတံဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Issitā issitaṃ nāthaṃ issitaṭṭhesi te vihaṃ, issitaṭṭhāya te vandāmi issitaṭṭhaṃ dadātu me. Namo buddhassa navaggoasmiṃ lokassa setoasmiṃ lokassa, setoasmiṃ lokassa ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. တစ်ဂါထာလျှင် အဖို့ 100,000 ထိုက်တန်သော နတ်ရှေးဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sagge devā mahārājā sabbe honti samāgamo, dānaṃ pāneti saṅghāti nāsāmi bhūtaṅkhamā. Sabbe yeva samādiṭṭhā sabbe kuveṭṭhā satthavassaṭṭhā, saddhammapaññāya seyyo hoti na pāpiyo. Jayanti virattacittānaṃ tusitato tariyampi, jayappattitare ca dhammo na jayappattidāno avesāpi bhūteyyanti. Nābhasā duye paṭhavī ca duye pañcasamuddassā, tadā hu duye tato hove duyadhāya vadāni, tare ca dhammo attare ca rājā. ရသေ့ကြီး ဥဂ္ဂန္ဓီ အမည် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သော ဒနာသိဒ္ဓိ ငွေဝင်လက်ပွင့်ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Arahaṃ bāhirajjhaggaṃ sukhataṃ amitāvarañca lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tribhuvanatthamaramakaṃ, sukhataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ.